Il était une fois, une jeune fille nommée Cendrillon qui vivait avec sa méchante belle-mère et ses 2 demi-sœurs. Cendrillon était gentille et courageuse, même si chaque jour elle devait accomplir toutes les corvées de la maison, cuisiner, nettoyer, et s'occuper des animaux. Ses demi-sœurs, jalouses de sa beauté intérieure et extérieure, se moquaient d'elle sans cesse. Un jour, une grande nouvelle arriva au village. Le prince organisait un bal somptueux au palais, et toutes les jeunes filles à marier étaient invitées. Les demi-sœurs de Cendrillon étaient en extase, rêvant de rencontrer le prince. Mais leur belle-mère cruelle interdit à Cendrillon de les accompagner, lui imposant encore plus de tâches à accomplir ce soir-là. Cendrillon, triste mais résiliente, regardait ses sœurs partir en carrosse resplendissant. Elle se mit à pleurer doucement dans le jardin, jusqu'à ce qu'une lumière scintillante apparaisse devant elle. C'était sa bonne marraine la fée, une vieille amie magique qu'elle avait presque oubliée. « Pourquoi pleures-tu, ma chère enfant ?» demanda la marraine fée, sa baguette étincelante dans la main. Cendrillon expliqua sa situation. « Oh, ma chère Cendrillon, dit la fée d'une voix douce. Tu iras au bal ce soir, et tu brilleras plus que toutes les étoiles du ciel. Maintenant, sèche tes larmes. » Avec quelques agitations de sa baguette, la marraine fée transforma une citrouille en un joli carrosse, et les souris du jardin en de fiers chevaux et un cocher. Elle changea les haillons usés de Cendrillon en une robe de bal éblouissante, parsemée de cristaux étincelants. « N'oublie pas, ma chère, prévint la marraine, tu dois revenir avant minuit, car à cette heure-là la magie disparaîtra. » Au bal, Cendrillon était la plus belle de toutes, son sourire illuminant la salle. Le prince, captivé par sa grâce, dansa avec elle toute la soirée. Mais alors que l'horloge commença à sonner minuit, Cendrillon s'enfuit précipitamment, perdant une de ses pantoufles de verre sur l'escalier. Le prince trouva la chaussure et fit une promesse. « Je retrouverai cette demoiselle, et je ne m'arrêterai pas avant qu'elle ne soit à mes côtés, » déclara-t-il avec détermination. Après une longue recherche, le prince arriva enfin chez Cendrillon. Ses demi-sœurs essayèrent en vain de mettre la pantoufle, mais elle ne leur convenait pas. Quand ce fut le tour de Cendrillon, la pantoufle s'ajusta parfaitement. Le prince avait trouvé son amour. Ils vécurent heureux et eurent beaucoup d'enfants, et Cendrillon, avec son grand cœur, n'oublia jamais de remercier sa marraine fée qui lui avait redonné espoir et bonheur.